Batuk-batuk terus, gak sembuh-sembuh. Apakah TBC? Nah, belum tentu. Jadi kondisi batuk-batuk yang lama penyebabnya macam-macam. Bisa karena PPOK atau penyakit paru obstruksi kronis, bisa karena efek samping penggunaan obat, dan macam-macam. Kalau TBC itu adalah penyakit batuk yang disebabkan karena infeksi bakteri. Nama bakterinya Mycobacterium tuberculosis. Gimana cara tahu kita TBC apa enggak? Harus dengan uji lab. Pakai uji dari dahak atau sputum dan juga bisa dengan rongsen toraks. Jadi dilihat. Nah, yang bilang diagnosanya harus dokter. Jadi buat teman-teman yang batuknya gak sembuh-sembuh, segera ke dokter. Pakai BPJS, ke puskesmas, biar nanti dicek apakah TBC atau bisa karena kondisi yang lain. Itu. Yang penting jangan self-diagnose ya. Segera ke fasilitas kesehatan kalau misalnya gak yakin. Kalau ada pertanyaan lain, tulis di kolom komentar ya.